lesso. Maka muntulu jako salama. Punna totoanu mae nubombe. Dende, punna totoanu nubombe. Ammuntulu jako singara' punna nisintere' matannu. Nampa nisuroko lari bannyang. Punna tena nuta'buli-bulinta rubbaku mange. Angngapa na totoaya mae dibombe? Nuassengi injo totoanu ka, ka nia' karaeng pantaranganna Allata'ala. Ka iantu karaennu. Nakana Ustaz, susah tau tanibombe. Ka tena nalleang anjo tanana luaraka. Kukana anne, ana'-ana' cilaka anne. Nipakalompo ne niongkosi, tana luara' ope nualle. Ka punna tena nialleang, kusannang mako naung, ka tena antaji tananu, tanana totoanu. Tekamma siri'nu kau angkana anunna totoannu ampai kau lero angkamateangi naung punna teako nalleang. Ero' tompi. Kau lagi nanabalukangko punna ero'. Ka tena nuciniki anne lino angkana tanjapi punna teai angkaposoiko. Kan iantu lari songo'na nukkulle lassu. Umpamana tanana ero' ngaseng nupa'beserang ria. Punna teako nasare tea tommo. Tunu cara dettoma boe ero' iko tommalli. Tena tonja kulle nibanggakang punna passare totoa, jai inne nakke jai tanaku, totoaku sa'bu bangga kamma, ke tetti songo'nu kuttu. Iya to? Tea maki. Nakke punna nikana persoalan passare barang-barang janang kulo doraka, rugiku jantu tallasa. Kamana tapassare totoa nganreja, apa tena kudoraka. Apa injo pikkirang? Totoata anne kodong. Jamaah. Ka'de' kibalukang kalenta nampa kipa'bayarrang mae ri totoata kaposoanna, tena singnganggara. Kuta'nammi injo amma'nu. Amma'nu mo rung kuta'nang. Kana ngapai pakkasiatta, Ma', ri wattungku kitianangang? Kuta'nang. A'dundumi intu naung amma'nu nampa nakana, "Mate mami takucini' antu." Na memang kamma tau. Pada nampa pa'jappa sibulangi lalang ri battang antu kau antu nikimbolong na ri amma'nu antu kodong batena takkoa-koa. Tenamo tamabotto nara. Bapa'nu lagi na'juku, rasa juku kalotoro nara. Ka memang bapa'nu kuttu je'ne' poe. Anu takkoa-koa tena pamangeanna antu kodong. Amma'nu injo. A'jappa 7 bulang, 8 bulang, kade' nia' battang kakkara', kakkaraki nutinrangang antu. Nutinra-tinrangang memang to. Anjo. Na'rangngangko assulu', suali bangkenna rate, suali bangkenna rawa ri kali'bonga. Punna battu cilakaya ta'leppusuki rua-rua, nikere mami buttaya. Nitanggungi mami, kade' battu cilakaya injo nikana mate mami antu tanacini', 40 ura'na tappu. Angnga'rangngangko assulu'. Ianjo nubombe, cilaka. Ngapa nena anakka? Are, are, are. Pole nakke balli sicini' punna nia' tau kodi ri tutoana, tau ngapa anjo? Apa nupattuang ri kalennu? Kade' teanjo tutoanu injo. Injo, amma anjo kodong. Ka kunucini' mintu kamma-kamma nena anaka dende. Batena makkio' mane lanri jammang pallua kodong. Makkio', "Oh, Sitti!" Anne Sitti nia'ji, ingka anjo HP-na dende. Pila nakana mane lalang, "Sitti!" Pila kamma batena mado-mado ri HP-na. Appiali sai konjo Sitti, tongolo. Batena kio' mane lalang. HP-na ji nakappangingi. Tongolo laloko Sitti. Inai injo kio' ilalang, inai injo karaeng makaruanu injo kade' ganna rua karaenga. Mate kamma piali. Nanjo la'busu' datana mae jari mana kana mama. Data. Nana tomma'na injo data. Mae makanya na tembagarangko. Balli-ballisi. Na jama-jamanna amma'na tena naero' nacinikki. Punna la'busu'mo datana, mae minjo kana mama. Apa mama anu? Iyo, cina ana'-ana' kamma-kamma anne basaji limanna punna maeng nganre. Amma'na bissa pangnganreang, amma'na pappatalangi, amma'na podeng, saing amma'na mentong. Iyo, iya mae jinjoeng punna lanynyoammo. Sitti tongolo. Hati-hati ko Sitti, punna nupakamma injo amma'nu, hati-hati. Nakke tena janne hati-hati. Kau tidak peduli dengan mamamu, tena nujampangi injo amma'nu injo punna kioki, tena nuciniki jama-jamanna amma'nu. Kau nanti lihat hidupmu jauh dari keberkahan. Bellako ri barakkaka. Iya kan? Kusare mako anne contoh, contoh jinne ndi bau. Anjo punna nibali ammaka ri balla', nibali bissa piring, Nibali' dawa-dawa, nibali' pallu, nibali' patala, nibali' patas. Maka kau punya pengalaman jadi istri yang terbaik. Jadi menantu andalan. Jari muko membara, nia' ammintuangko, najempoliko. Inilah menantu andalanku. Nakana tommo bura'nennu, istriku yang terbaik. Mingka punna tongo-tongolokko Sitti, tena nubali ma'nu, bissa panganreang tena nungisseng, dawa-dawa tolongo, appatala la'bipa, appatta spret. Nampa gappako matoang koro-koroang, umuru'numi. Tojeng. Teai anne ma'nu balasa' mingka ma'na taua. Kattantumi injo matoannu nabatennu nakana, "Kodong, Rudi. Kemaeko anne sibuntulu' i Sitti, Rudi?" Nakana tongi Rudi, "Ngapai, Ma'?" Nakana, "La ilaha illallah, Rudi. Kamana bissai panganreang tangngassengi kodong, darana doeka, Rudi." Nakana tongi Rudi, "Pake kamma tommi injo, Ma'." Punna kamma injo matoannu, bagaimana perasaanmu? Nakau mamo allo-allo nacarita. Pasti sakit hatimu. Reke-rekeko. Nukanamo, "Oh Tuhan, kenapa hidupku begini? Attongo-tongolokko Tuhan, rattunuttu lolo." Pai, kau kanai Tuhan menu salampoi, kau mantong tongolo Sitti Tuhan. Nakio amma'nu kana baliang tenu pilangngering, apa nugappai basa-basana anne? Mulangngere', Ma'? Makanya pilangngeri, la'jari apako kau benea punna sallang se're wattu, pasti jari ibu rumah tangga ko. Kamana nuganti kalennu sikola nukana la'jari presidenko? A'jari presidenko itu di negara saja, masuk di rumahmu kau jadi ibu rumah tangga. Ka pasti ibu rumah tangga punna baine, namaeko ngapa kecuali punna teajako bura'ne. Teamako pilajari Brutus. Ka tena mantonja lu bura'ne. Sampang guru-guru mako memang ngajara, mo tertinro mamo nangka tena bura'ne. Kamana paeng guruko? Kau guru di sekolah, pulang di rumah kau ibu rumah tangga. Nangapako? Jari makanya, mana pa kuliahko? Pilangngeri ma'nu. Iya, minjo punna nipaniko bilangan juta, nampa bisa panganreang tangngasu, dai katala. Edenne. Ini jamaah. Oh, jamaah. Ikau tolo rungkai totoloi. Nakapalo maba'ra'na nucini' lingu. Cini'. Cini' kitongi rung, kana nganu baji' je'ne' purutusu. Kassingan kau tolo maja anrinni tinro nangnganre. Namma'nu jo pole lanapare pembantu deh. Tena harap. Nipanaiki ka'ja-ka'jala nampa ammakko jo pole la'jari pembantuna. Tea tommako mae baine. Saya manja katurungkaya gema, kamu na kapalo ba'ra'na lingu. Oh, jamaah. Lanjut. Ya, makanya pilangngeri ma'nu, injo pilangngeri kodong. Di. Nakana bapaka iya, Ustaz. Kani bapaka poeng. Toko panui bapaka. Nakana gurungku, Ustaz, mama tiga kali, bapa satu kali. Mama ji parallu beng, Ustaz. Bapa sunna' ji, kana teppaka mae. Punna tu bapa sunna' ji, kakadde tentu bapakna ni sunna' tenang. Tanja'na ngaseng mae bapaka kodong, kamasi-masina. Nampa nukana ja bapa, ye. Pore. Tojenga, teko anggaentengi bapaka kodong. Nakke bapaka anne, nakke kasiaki, anu sanna' tong terasana antu jari bapaka. Nakke injo kau totoaya anu, punna ninawa-nawa injo batena berjuang attunta ca'di. Tena tong nilaina ni lino. Sassai lino usa'ring punna injo totoaya gappang kalarroi. Apa pole niboya, punna totoaya malarro katenami rellana Karaenga, ridho Allah, biridho walidain. Katenamo nugappa rella battu ri Karaeng, punna totoannu tena narella. Mana pole kau paling ga'ga ri lino, paling gammara', paling jai doe'nu, paling tinggi pangka'nu, punna totoannu tena narella ri kau, sessa jaki. Linonu sanging masalah, ahera'nu tantumi mampusukko. Ya, ini orang tua, Pak. Jangan main-main dengan orang tua. Totoa.